Anak ko, picture kita. Dito ka. Stand up here. Hawak ka, oh. Tingnan mo, taas, oh. Oh. Taas, di ba? Silip ka dito, oh. Rain is coming. Rain is coming. Yan, lumilindulak. Maalog yung building. My son. Dito tayo nakita mo. Ah, Oh, ikaw muna. Sige tayo ka dyan. Isa pa. Wait lang. Sige, ikaw, mami. Dito tayo, mami. Dito, sa tapat. Nakasiluwit, ah. Tumaligod na lang kaya. Oh, sige, oh. Yan, ganyan, yun. Tama yun. Isa pa. Sige lang, sige lang. Okay. Denki, come on. Diyan, may tao dyan. Ito yun, TikTok sila dyan. Nakikita ka sa camera. Ah, doon. Doon sa luwi doon. Sa kabila. Hindi. Diba, mas maganda dito. Denki. Wait, Denki. OK， 好多啊，走啦。 Don't touch the lantern, no? I just get me. Come on. Uy. Ay. Ay. May photo ano yan, bro? Really, nakapicture. Ano lang? Oh, Aling, come on. Pwede mag-stop yung ano sa lahat. Thank you, Maris. Uy! Takbo rin kaya ako kayo. 喂，你一直往右转，我这里不是可以坐。 Ay, bawal yata dyan, bawal. Kahit din, Diyos ko naman. Stand up ka, stand up. Yan, stand up ka lang yan. Ganyan ka lang, ganyan. Oh.